Nagbalin nga special ti panang Sarabo iti iliti Vintar ti holiday season. Saan laing nga minapanawin dayto iti panang rambak ti Paskwa, ngem ket di, nagbalin pa'y dayto a cultural homecoming. Napagasatan digiti umili iti aldaw at jam-pack ti naduma-duma nga exciting nga aktibidad. Saan na mapukaw ti paborito a Christmas decoration? Ti parol. Isuda tinang tedranyag iti aglawlaw bayat iti pan nakaiparada da. Nanayunan pa'y tiragsak dagiti kalsada, gapo ka dagiti street dance performers anang ipasirip iti sorpresa nga insagana da para iti dance showdown. Tatak lang man nga makabuya deto nga tay tuloy-tuloy ket sobra nga na-amaze nak iti adda nga na imatangak ken nabuyak. Napintas nga imentenar tayo ti kakastoy nga tradition tayo. Tapno ti kasta digiti padami nga taga iti sabali nga at taga banbantay ko naklatan. Makaumay da dito'y ili ket syempre kasla kanyak ti experience ko maragsakan nak nga makakitas lang mawandera na ka wow nagpintas gam ti ili mi nga bintar ken tapnon mas mapasing ka danti panagkikita dagiti umili iti bintar especially kad makita mi mat digitoy mangidadaulo kada kami nga pudnula unay nga makita mi nga nakapinpintas ti pumpumay anday ti ili nga bintar especially ni Mayor Richard De Gala. Digiti met agkabsat at Jonah ken Jaisel. Nagawid da pa'y manipod Manila tapnon umay makipagrambak kadagiti kailyanda. Agpada at tubong bintar ken maragsakan da maimatangan ti panagkaykaysa iti ili para iti holiday season ken fiesta. So, kumusta naman yung experience so far? So far, na-enjoy po namin, nakita po namin yung mga lanterns. Yung difference of fiesta dito is makikita mo talaga yung passion po ng mga students and how they perform po. And nakita mo po talaga yung dedication when it comes to their performance, saka po yung mga lanterns. Sa Manila po, wala akong masyado nakikitang as festivals as much as dito sa provinces. Kasi parang urbanized na kasi sa Manila. Hindi na masyado practice yung pagka-festival. Kasi it's very close-knit community since it's a province office. Kalpasan iti parada, naumong digiti umili iti sangwanan ti Town Plaza para iti light-up ceremony ti Town's giant Christmas tree. 3, 2, 1! From tropical paradise to winter wonderland, magical di pa nag-transform iti aglawlaw. Pati tangatang, arig na nakipagragsak gapo kadagiti napnon maris a fireworks display. Insigi damit ngay narak iti umili iti kabaro a pagpasyaran. Enjoy na enjoy digiti chikiting gapo iti kapadasan ngay paay digiti foam machine. Arig na nag-snow iti aglawlaw ti Town Plaza. Kuna ti mayor adak tila pagyamanan ti Diyos iti daytoy nga aldaw. Itilaksin ngamin kadagiti panlubok adimteng iti pagilyan na ikan ti gundaway digiti umili nga agrambak. Talagahan nga sinsinan dagiti napasaran dayo idutuprak ti bagyo. At the end of the day kumagat ti mabigbig tayo dito ikat jay sayaat ti abo. Kasi at the end of the day ada dupay laeng ti nagapuanan ken ada dupay laeng iti aramid ti abo nga dapat i-celebrate tayo. Itetay ko iti ayat kendungno kadagiti kakailyan tayo, kadagiti kapamilya tayo, kadagiti ayaten tayo iti biyag ta amotemet nga daytoy kumatikang runaan nga ramen iti pamilya ken masapol kung agad ti apo tikang runaan nga ada iti sentro iti panagbiag ti tunggal may sakada tayo. Inayon na bayad iti panagragragsak saan kumaamalipatan nga ikararagan digiti nakaro ana apektaran kadagiti didigra iti naduma-duma paset ti pagilyan. Kabayatan na kumpleto iti rabii babaen iti most anticipated as Siwawer Festival Dance Showdown. Namaris, naragsak, ken napnuan enerhiya asalsala iti showcase dagiti estudyante manipod kaditi na duma-duma pagadalan iti iliti bintar. Nagbalin pa agundaway daytoy tapnon maibingay kadagiti umili kang runaanen dagiti agtutubo tinabak na nga kultura ken tradisyon dagiti komunidad. Tunggal ka raw digiti saka ken ima digiti performers ken patipayan digiti agkakapintas sa props ken costumes ken mangibagbagi iti pakasaritaan digiti banag a nakatulong tapnon magunod iti agdama baligi iti iliti Vintar. Mark Magdilila, Balitang Solid North.